neimami ka dou sa lai qarava rawa mai Varanise. Dina dou sega ni lai kauta mai na qaqa, ia levu na ka dou lai vakaraitaka i kea. E levu tale ga na makete lelevu era sa na raica mai na nomudou na lai qito, era na taroga mai tiko i vei o Viti. Ni o keda na gone ni Viti da tamata mamarau, keda dau sega ni kauwaitaka na druka, keda dua tu ga, noda veimaliwai. Ena levu na ka vinaka dou na lai vakaraitaka i kea, dou sa na vanadaki mai. Era na raica mai, era na qai vakataroga e vei tiko kina o Viti, na gauna lomadra me ra na qai gade mai, sasaga mai Viti. Baleta o keda na tamata mamarau, da cibitaka tu na noda vanua. Mai vakavinavinaka vei kemuni, kemudou na cauravou, kemudou sa lesu mai ena qaqa, na lagilagi. Keimami sa marau na lewe i Viti. Sega ni veivuvale ga, veiyavusa, Viti taucoko, e marautaka na nomudou lai qito. Vinaka Viti, vinaka ra cauravou na kitaka.